O le launga le suafa mamalu o le atua le tamā, le alo male anganga pa ia. Amene. O mawale matua o le launga mai le tusi o le whianga inga fau na whaita wina. Evangelia Luka no na mata upo se fulu ma le tasi. Wo whaunga ina le whai upo e whas fulu ma le lua e whai mamatua whafafonga o te toe whaita wina. O i tā lofa fo i ate o tau wharasaio. A wātou te avatu me se fulu a ile mili. Ma le pekano, ma la autoto umai aina. A watu ua e o tau le whaamasinonga ma le alofa i le atua. O se manatu e au iei mawhauwhaunga whaalea nganga i le nei tai au e whaapea. Whaawasenga mea e te tau o na whaamuamua. Whaawasenga mea e te tau o na whaamuamua. O upu a masani ai le atunuu o Samoa o le atunuu o uma o na tofi. O le ia iwi via e le ngawhatau limaina e se tasi o na toia wau. E masani foi o na whapea ua ta otoa a o se alau. O nei tau whinga o lo atangi ai le whawai mautu o se atunuu. A wai a mata mai lava i le tua sivi se ia pa ia le moana sausau. O lona fale Samoa wa ingo ao na pou. A o le vātangata e le mawhai o na whesopua i tū maanga. E mai lava le sau whainga matai e o lava i whanau. Le vā e tapu o mātua ma whanau. Matai malana tautua. Le tua ngane malana whea ngainga e whaalupe o le io i mata. Ai a le tangata ese wa avea maao whaalupenga i nuu malalawhanga. E o lava i tau mawhau mai au na ingo awa e ngatai tasi. Mataimi e te tau ai o na tau sami lea tangata ma lea tangata. Le pine wha mau o se atunu o whaawasenga mea uma. A o fōlinga o le tō wha ma maua naitua a. Ina ia maua le nofu le lei ma lea lofa i le vātangata. E fōlinga wha pēr se ata o lo ta oto i tutonu o le vāenga o le tusi o luka na o tātou whaitau wina ma le whenga inga fō. O se vāenga o a onga Yesu, a o anga atu i lana malanga i Jerusalem. Ma ua mātau wina Yesu nisi o vāenga o tū maanga le au wharasaio, wa le mawhai o nātangi ai le alofa wha le atua i le vātangata. Ma ua fōlinga o ni tāo whinga e le mawhai lava o na toe sofa e sietasi. Le vala au li ai la le wharasaio Yesu, late whaatasi se tau maftanga. O se awa noa le lei mo Yesu, se i toi wha awasenga mea e te tau na ave i aile lātou wha mua. I le tūma le anga i utai ai mea nei o tau mawhitanga, wa mai a wha awasenga tūlanga E mo mi aile wha mamaino lima o lei tau sami, po le upu mulu o lo whaunga ina mai e luka. E lualani vaenga tāu o lo whaima wha whita uli, i le va ai le wharasaio i le vaenga leo le tala, mua. O le lefa whano ina o a ao Yesu. Malelo na lua. O le ta oto a Yesu ma tau sam. Ao leitu a inga i le anga nuu wha ayutaia. O le ainga i aso whai soo e au fi ai, ainga wha le ainga. Mātua ma whanau. Ao ainga ia e whaonga ina ino foa ma laulau. Ele maleisi o itu a ainga. O ainga te tele po festivals. E au fi aitanga te tau aloa ma le maualunga o le society. E iai la ma le au wharasai o i ainga nei. O le ainga la nei e whapea e ta oto maa ai. Leo lo atangia i le ainga muli a Yesu ma o na soo au le imaliu. Au nei ainga uma, e mo mi ai le whawhano ina le leo lima, nei atangia ai le ola ma mao tangata. Al mo le maualuka. E le ngata ina le whawhano ina lima o Yesu. Au lea fui sa ta oto Yesu ma tau sami. Wa vea maala e ofo ai le wharasaio. Wa fo yo la to manatu. O Yesu o nao se tangata whaatau waa i le society. I le ta tau i ai le aita oto, ona e le tau aloha. Po lea foi. I le whea ngai Yesu, ma le wharasaio, pe a fua i ai le anga ingo le society i ona po. Le nātura vai mau lalo a leo le tangata.
Ma ua whaavasenga ia le mawhauwhau le tangata tau aloa ma le tangata whaatau waa. Ua tosi tua oi ai le tangata mawalunga ma le tangata maulalo. Ai sila fo. O le whatua ma hea lava o na tala noa Yesu le tau o mata. Po o whafonga i le tino atoa. Le fwai upe tolu sifuru ma le tolu sifuru ma le ono. Le tangata e whai whafonga e pongi sā pēr i le vai. No le wha mawalunga ma le wha sausiti. Pava e loto ia o le soifuanga whai utaia. O lo tau ma whai Yesu e sofa. Le vata ngata e amana i ai tangata uma. O le naunau ta inga leo lo ia Yesu. Ia tangia le alofa i le whaatino ina o le tūla fono. Le alofa lea mai le atua na ia whama ite ai tūla fono mo le soifua manuia o tangata uma. Tā alofa. Le lava o lo manino le mata o le vai le whai upu a whai mo tātou matua. Ina o lātou whai a mea mo le vainga tangata. Ai amai le vai i le atua ma lona finanga. O le isi a lofa wha le atua. Ma ua ngau i fo le loto fiso soani yuso matangata. Wa vea le tū la fono e whai mamai lei e mau aile ta mau a inga mo i lātou la. Whai mai wa lātou a vatu mea se fulua i le mili. Ma la autoto ai nau malawa. O tu ua le ami o tonu ma le wha masinonga le atua. Ma ngalo ni mawai le alofa tu noa o le atua le tangata. E leo le wha moe o Yesu e wha le anga le wha tino ina o le se fulua. Pe te iolo atangia mai ai whainga le ami o tonu le au wharisai. Le whaama mai o tua o le ipu ai leo tu tonu. Fōlinga wa aia i o le ola whaafia ami o tonu. O le ola whaafōlinga o le wharisai. E ese upu he awa o atu i tangata. Ese mamao le whaamua mua o lo i le loto. Whaataua Yesu le nganga e whai ai mea uma. Ia whaama ite le alofa le nau e whaia le ami o tonu o le atua. Fōlinga mai e whaisi sima mafa o la whonga Yesu i le vaenga leo le moni mau luka. Ua o le tuunga mau lilo lo whewaa i tangata i runga. Ua le ese ma le tangata o lo ola. Ua oti le nganga se tulo. Le o onga lea ua o i ai le vale tu lima o le whaamua mua. Ua whaataua soina i le oa ma le tofinga mau alulunga o le society. Ngalo le atua e ona le manuia. E mawhai o nā tangia lea ina wale aise a lofa i le vāta ngata i le society e whetala Yesu. E le mawhai o na e whai mai e te a lofa i le atua. A e te le a lofa i lo tua oe. Samoa e malau whaafonga tāpua i le nei tai au. O lea fwoi se whaamanatu o le tala le leimo i tātou uma. O a mai le tā sāwalinga whaakewisiano i le nei vai tau o le soifuanga. O whea o ta oto ai le tā whaamua. E tele i tua inga society o lo tātou soifua maolai. O lo a inga, o le nuu, o le mālo whaapea le kalesi. E tofu ia vaenga uma malona whaamua. Peitai. O tasi na ua saunia e le atua le whaolatanga. E ala ia Yesu ke wiso. Ma whaasua whaina i tātou uma. O ke wisiano mo le atua. I le manatu vai. Po anei mau society uma. O le tāwha mua lea e manui ai. O le alofa i le atua. O le e o le tōwhinga o whaunga ina ai so tāwha taua. Tātou o mātua. O le tua lalo ma le toi whangu o le tala le leile nei taia. O le tāwha mua e wha moe i eile lumanai o whanau. Whaatino pēlo tātiu te o le whaatonu mā oai. O sau luma le mau malama ma le silfia e sese. O lofi ai whanau i nei ona po. O tau au ina manunu ai le whaavai mautu. Wa afi ai le vatapuia o mātua ma whanau. Pele o le afuanga e lea o le tele o le mau whawhita uli. O fetu le ni mai nei ona po i nei whanau. Na tā whamua pito sili o na tā ua. Ia tai ma whaasino le whanau yala o le atua. Ua o le puna vai leo o manuia. Una i malosi le lotu e le ngata wasusa. Ma ia tausi pea i tāpua i ngā whiawhi. E pūle ngā li i mawhai pūle. E le awa ia e lau puata mawhai ngā. A le whamanatu o le tala le leile nei tai au. O lautou whama mau. E whetūtu na i ai mea e te tau o na whamua mua. O le manuia lau tele o le nuu a inga male e kālesia.
o lo yo o tau au. Ai a whai e tau solo mua i le tō whao na tūtū ma mau ma le atua. Pe fua foi whai unga i ni so tanga ma masaninga. Pa ulea le vai vai ingo le au whausaio. O le tangi ale pu mate e ala i le fionga le atua le nei tai au. Se i toi seu sila sila. Ina nei vale tu lima le wha mua mua. Una ola whalo lo leo tu pulanga lao le vaoa mua tai au. Mo tātou iai le nei vai tau o le whesoa ina o le kale sia. I le tele ma le anu anua i o le mau whawhitau. Tātou mana tua i leo se e kale sia na whaavai ina se tangata. O le e kale sia na amata mea ai le atua. Ma le wha moe moe. E a vatu ai la tā au nanga e te tau moe. O le awala watangia ai le alofa le whatua o i o le atua. I lana tangata na i whaia. O lo tā whaalu penga o le pale ali i o ana ngā luenga. E leo le wha mua le ale atua mo ema. O lona winga. O lo soifua ma lo ne yola o foina mo le atua. E ala atu i lana e kalesia. Ia ave i aile tā wha mua. Le anga o le to ala wha nau leo manu ia uma. Ma i o tātou langona ina pēa le loto wha whita ia e le atua. I ana mea lofa e tele ua tātou manu ia ai. Le wha mua le a Yesu lona tama. Na le tau te vai le wha taunu wina o le wha onatanga. Na i ui le sa tauro. Ai na toi tu manu malo mai le oti ma le tunga mau. Ma o tau mau ai le ola manuia le whaavavau. Pea o tātou whaia pea le ami o tonu a le atua. Ia i le atua le vi inga. Nei se i o le whaavavau lava. Amene. A tātou vi atu i le atua i le vi inga i iwa se fulu ma le lua. Oh
Executive